Toh, Shalom bait themcha khat gasei lou, chu nupa kitoh lou tamtah aumin, ahile idei u chu alhangpi a hi pasal hin eiho chepi bou hilou a, chu nature chu, nature mong mong a che dan ahi. Pasal chun adei chu ijinu hin eija le ti hi ahin. Ahile ijinun eija theina dinga chu jep lou a na, kijep ngam lou ahi. Iti kibol le ijinu hin eija thei dem ti pa chu seigot u hintin. Mi khenkhat in seidan a chu, jinun ja lou le dalhah ding ahi ti pa sei u chu. Gada ding ahi na, ti pa sei u chu. Chu chu pasal kai talou chu. Ahile, hiche ho jouse chu ihet masang dinga chu, isei nom u chu ipi ham tile, eiho jouse dinga poimo ahin chi. Chu kasei jouse hi experience, lekha ngailou chu thil kiti hi alhangpi ahi. Lekha Arab ten hung sei ho khu hile, nana gel phah lou ho, gel dinga hoi. Lunggel nanei khah lou le, chutabang hung hin lunggel aume ti thu bou hi chu. Ahivang alhangpi a khu mihem in hoidoi isah uva ahile, ithilto a kona hi jildoh thei tama tampi um hi chu. Nupa kikah hen lang ipi lampang hijongle, hinkho lampang hijongle na. Thil tampi geldoh thei, lekha poimo khelkhel chu kasa pon ken vang chun langkhat lang chun. Hinla themkhat over in, over themkhat in bol hoi jo in kate, iti ahile vang chun chu lekha sim ngai e. Ahivanga chu alhangpi a chena thei dinga, a basic pa chu, ichena dinga chun, a basic pa vanga chun lekha angai poi, kati chu. Basic het dinga hin lekha angai poi. Basic chungchang nache nom a le vang chun chu lekha simin. Arab te chonchan ho na. Insunga kipuh dan ho na, nahet be nom ahile, tabang chu nahet, nakikhoh khah nom ahile, jil be nakhoh poi hijongle, a basic pa vang chu mihem in, eima own experience a kona hung hi thil nupa kikah adihsel a hi jildoh thei jing hi chu, ihinkho a kona hi. Ahile iti jil ding ham tile, thil kiti hi a fact a vet ngai chu, a fact ti pa, FACT na, a fact. Tia thil kikhel theilou pa a vet ngai hi chu. Thil kikhel theilou lah a khat chu ipi ham tile, numei kiti hin phatchom angai chu ama hin. Numei kiti hi phatchom angai, chu chung chuna hi numei kiti hin thil khat abol le khat bouseh abol lou chu. Thil ni thil thum akop thei toh, numei chu, numei hin. Thil ni thil thum akop te, akop khom teitei chu. Hichu ipi jeh a bol thei ham tile, thil phatchom angai dan pa chu na. Leiset chunga hi numei phatchom ngailou kiti hi 99 tabang hi chu. 100 lah a mi khat ham bou chu phatchom ngailou um mai thei chu, leiset chu thil jouse kibang lou ahi jeh a chu. 99 vang chun chu numei vang hin hi thil phatchom angai teitei hi chu. Ahitile langkhat langa chu pasal kiti hin, pasal 99 hin phatchom angai kit lou chu. Mo lup ding, mo tou ding, ga potdoh ding, ga va ding. Na, insunga aphatchom ding ti gel pasal kiti hi 100 lah a khat bou chu, tamlou chu, lhom a lhom ti chu extraordinary ta chu, chu chu. Mi jat chu mong mong hita na mo chu. Tabang chu ihi khah uva le chun chu Baruch Hashem. Ihi lou uva ahile chun chu chipa hi het a poimo, ihet ding u chu thil kikhel theilou chu isei bang uva chu numei kiti hi thil phatchom ngai ahi jeh a hin, pasal hin phatchom ngailou ihi jeh uva hi numei in pasal hi asimmo bailam kit chu. Ahile alhangpi a hi numei kiti hin pasal ahin simmo dan hi khatvei thut a hi pasal asimmo pei hilou chu. Hung kikhol, hung kikhol, hung kikhol, hung kikhol intin, achaina le chun hung puh joh tave ta. Hung puh joh intin, chuphat le chun ajipa hin simmo tave to. Hiche ahin simmo thei pa chu ipi jeh ham tile, pasal pa chun example a gasei thei dinga chun, gahet thei dinga chun, experience ngen chu kasei hi, imacha lekha kasimdoh umlou, experience ngen chu kasei chu. Ahile pasal hi tekahna in shiur ga ngai le chun, na, shiur bang na ga ngai chu, phone a Torah thu na ga ngai, Pathen thu na ga ngai bang chu, na jinu teuvin hung kou ta chu. Hung te diu lai khat vei tile, shiur ka ngai e tile chun, imacha sei ngam ta hih ve to. Aja jeng u chu. Ahivanga na ga mo to a, film ham na ga vet a na, na enjoy lou a le, YouTube ham po na ga vet a, la ham po na ga ngai a le chun, na hin kou dan jong kikhel ta ve ta. Na hung sol dan jong. Chin lang sa ga tong o ipi chu, na mo to to in. Hung hita cha. Chi tong o, chi kit tong o ipi chu, bol diu hin, na he mo sa me. Ahung ti diu toh, a kampau khu, akai kikhel in ta chu. Shiur na ngai ham, lekha na sim ham ahile chun, khatvei nahung kithopi thei ding ham. Na, kam nemcha hung sei ve tao. Nahung vah ding ham khatvei, kan poimo e. Nahung kithopi thei vang vei ding ham, bui lheh jongle chun. Ti hi chu, a kampau a kong a kikhel chu numei hi. Sol cheh cheh chu, hi chu, hi na chu, hijongle, a kampau u chu, nahin jadan pa u chu mu thei hi chu, numei a kon a hung na. Hiche pa chu ipi ham ati ahile. Hiche i kisahbuina pa a chun kingam ahi ti chu. I kisahbuina pa chu Pathen thu a i kisahbui ahile, aman jong ei jadan, ei houdan chu jat chom jing. Thil dang aman lou a na kisahbui ahile, aman jong nahin houdan jat chom jing ding. Ipi jeh ham itile, amaho chu phatchom ngai ahi jeh uva chu, mihem kiti, ajipa khat kiti chu, amo um ding pa chu phat pa mai asah u chu amaho hin. Phatchom asa, phatchom ngai ahi jeh uva chu, na ga mo tou ding, game na kimo chip ding, YouTube a thuman lou na mo ngai ding, ti ho chu phat pa mai asah uva chu amaho hin, phat neilou sasa a thil abol u ahi jeh a chu cha toh nao toh na, an hun man lou jen jen a ahun u ahi jeh a chu phat pa mai asah uvin ahile, hiche jeh a, keiho jal a chu, insung a, i jipa, numei ten ajipa teu hi asimmo na um chu. Adih kasei khel ahile, numei ten ei judge na ve tao, kasei pa hi. Adih poi ti nge uva hijongle, numei ten jong, nei uvin tin. Hijongle, adih dinga vang chu katahsan chu, numei jouse leiset chunga phatchom ngailou leiset a numei umlou, um a, numei umlou kahet kha nailou pi kei vang. Nangho nahet kha vang le vang chu kahepoi na, experience dungjui a na. Phatchom ngailou. Ale, hitia chu, numei phatchom ngai ahi jeh a chu, amahon eija u hen iti ding ahile chun, eija u hen iti ding ahile chun, ibol thei pen u chu, in a hi um tam lou ding. In a um tam lou ding iti vang uva chu, ipi thu a isei nau ham ti ahile, football peh ho kahepoi na. Ahilou ahile, gamo jon uva ti ho chu ikit lou chu. Torah a kisabui tang, Pathen thun kisabui tang. Nahung ja dan chu, automatic a nahung ja jeng ta chu numei. Jep ngailou, pho ngailou, osan ngailou insunga. Ngailou a jong, Pathen thu a nakisahbui ngei ngei a, Pathen thu a na duty najo ngei ngei ahile, numei in automatic a nahin ja jeng ta chu. Hiche chu ibol thei uva ahile, ijiteuvin, insunga kisen ngailou na, machao ngailou. Hiche i duty pau chu ihet lou jeh uva chu ijiteuvin eisimmo thu u ahi e ti phat chun tin. Hiche ijiteuvin eisimmo phat le chun pasal hina a chu numei in eisimmo ding chu kingai thei kit lou chu. Kingai thei louvin hiche pa chu thangtomna a kila kit, simmona a kila kit na. Achu eijong kiham kha kit thei. Hiche hung ham jal a chu numei jong hung kase kit thei. Hiche a chu ol ol a chu mei chu hung kiti kung, kiti kung bei bei chu. Hijongle abul kipatna chu koi ham ti ahile, numei in phatchom angai val jeh a, pasal pa in phatchom angai lou val jeh a chu hung kipan ji hi chu. Ju don jeh hilou pi chu thil jouse. Eiho in ju don ingoh u chu, ju don jeh hi naisai lou. Ju adon jeh uvin ama, ju hi don da le, chuteni nupa hi kitoh inte ti chu, ju chu a main point lou pi chu. A main point chu, numei in phatchom angai a, pasal in phatchom angai lou lai tah jeh a chu, kina se jiu hi chu. Achu numei in themkhat ahung kahse phat le chun, pasal pa chu thangtom kisa a ju ahung don pan hi bou chu. Na. Hichu hung khoh ase cheh kit ta chu. Huti jeh a chu mipa hin ihet ding u chu ipi ham tile, Torah a kisahbui ding, Pathen thu a kisahbui ding, ikin kichai ding, tefillin beh vei ding, tzitzit beh sil ding, Kiryat Shema beh sei ding. Hiche pa beh chu minimum a, i duty pa chu Pathen thu lama minimum a jan kollel ho iche jou uva ahile chun, hiche jal a chu ijiteu chunga osan ngailou, kipho ngailou, kinah ngailou a, ijiten eija jeng thei. Hichu lampi khat hichu. Hiche pa chu hi a, abana, seibe nung kit khat chu ipi ham ti ahile, leiset a mipa hin ihung kon lon nau hi ihepouvin, abui abui hin che hi. Mi khenkhat in igel dan uva hin, ipi ti gel lou ham chu kahepoi, mi jouse lunggel kibang lou ding, mi jouse lunggel chu kisei jou lou ding hin na. Hijongle igel ding u thupi pen chu ipi ham ti ahile, leiset a ihung pen u hi, ane ding, adon ding, atha ding, a imu dinga ihung ahipon. Ipi bola ihung ham tia ahile, tuni ka Rav pau in asei dan a, shiur apeh na a asei dan a chun, ei sponsor pau in Asei dan a chu, leiset a ihung lonnau chu ipi jeh ham tia ahile, iphunggui sut pau, iphunggui pau hi abanjom dinga ihung hiuve ti chu. Ahi chu nang umlou tale chu, naphunggui chu tan ta chu. Atan hita chu naphunggui chu. Abanjom be na ding um talou chu lampi. Achu nang chu aphunggui jop be meimei nahin, ajop be pa nahin. Chuchu bou chu hilou a, ami Israel te in Messiah lenggam amuna thei ding uva, maban ana jat, ana jat katin, ipi ti sei dia, ana vat theng pa, lampi ana sem pa chu nahi hi chu nang chu. Natute nachate beh in, nangin mu phat tahih jongle chu, natute nachate beh in, Messiah lenggam amuna thei ding uva chu, lampi sat a pang chu nang nahi e ti chu. Hiche lampi sat kahi, ti pa hi kihet in lang. Tua hi, kei khang ahitan, kei mopohna ahin, kei in tua hi flag kadoh phat ahitai. Keima mopoh phat ahitai, keima tua hi kalampi sat phat ahitai, ti pa hi, mihem in, mipa ten ikigel doh uva, iphunggui pau hi atanlou dinga kakoi ahin, kei kamitmu ahile kaphunggui tan thei ahin, kamopohna len in, ti pa hi kihet ngai. Hichu ihin het thei teng leu chun, insunga, ijoi sei bang uva chu, imopohna pau. Plus, ijiten eija theina diu pau chu, i duty pau chu. Chuteni chu ijo thei uva ahile chun, ijiteu chun sei ngailou, kinah ngailou, ichate nasan geiya, ei vetton diu ta chu ichate chun. Ei vetton diuvin, kapa hi Pathen langa akipe jing e, Pathen thu angaisang e, Pathen thu angaina e. Tia ichate kisang pho ngailou, hil ngailou. Amahon acham acham a, ahung kihol lou diu ta chu. Chu chu. Achan chu sei utin, sei khiu le kingaidam utin, sei kha u chu insunga semphat thei ahi kha le tia hi, thuchang khat thuchang ni seilou a poimo kho isei u hintin. Hiche jal a chu insung bui um kha le Rabbanit ho, Rav te koma gache pa chu thu meimei hitalou intin, Rav khat koma gache khu thil secret jousen ahung sei ngai na. Hiche secret jousen ahin sei teng le chun, Rav te chun eiho chu itobang mi ahiuvam ti chu ahung het kit diu ta chu. Hiche nagache jal a chu nangin nathuguh jouse nagasei jal a chu namipi jouse nagajoh ta chu. Hiche ho chun ilhun kah uva chu, tua isemphat thei u chu ipi ham tile mipa te in i duty pau chu Pathen thu a ikipeh uva ahile, ijiteu hi jep ngailou, pho ngailou ahi, thununsah thei ahi e. Ithu thu uva eija thei u ahi e ti pa chu, iseidoh thei u hintin, seidoh jouseu chu Hashem in insung cheh uva, hiche idei pen u, eiho mi, eimi ho adihsah a eimi ho idei pen u, ijite in pasalte thu ngai le ti pa, insunga shalom bait um le ti pa hi idei soh kei uvin, hiche pa chu hung um theina ding Hashem in eivangboh tauhen o.